Remarque, les voies sensitives sont croisées. Ça veut dire que les messages sensoriels qui proviennent des organes de sens de la moitié gauche du corps، يعني أن الرسائل الحسية أو السيالات العصبية الحسية، les influx nerveux sensitifs qui proviennent des organes de sens de la moitié gauche du corps، يعني القادمة من أعضاء الحس للنصف اليساري للجسم، تصل إلى ماذا؟ Arrive dans les aires sensitives de l'hémisphère cérébral droit، تصل إلى الباحات الحسية نصف الكرة المخية الموجود عن اليمين، والعكس صحيح طبعا. L'influx nerveux sensitif est appelé aussi l'influx nerveux centripète. إذا السيالة العصبية الحسية تسمى أيضا سيالة عصبية مركزية، car elle part de la périphérie، تنطلق من المحيط اللي هما les organes de sens، vers les centres nerveux اللي هما les aires sensitives. إذا تنطلق من la périphérie كتوصل le centre. إذا داكشي باش كتسمى مركزية. Donc, on a déjà parlé des éléments intervenant dans la sensibilité consciente. Maintenant, on va voir la motricité volontaire. Les mouvements volontaires sont des actes volontaires qui nécessitent l'intervention de notre volonté. تتطلب تدخل الإرادة. Ils sont commandés par l'aire motrice. إذن يتم التحكم فيها من طرف الباحة الحركية. Située dans l'écorce cérébrale où des influx nerveux moteurs prennent naissance. Donc, le schéma suivant représente le trajet de l'influx nerveux moteur. إما تنقولوا l'influx nerveux moteur أو لا l'influx nerveux centrifuge، يعني نابذة، السيالة العصبية نابذة. إذا هذه غادي تكون العكس، السيالة العصبية الحركية أو النابذة كيكون المسار ديالها العكس ديال السيالة العصبية الحسية أو اللي كتسمى المركزية. يعني الأولى اللي هي l'influx nerveux sensitif اللي هضرنا عليها من قبل، قلنا بأنها كتنطلق من la périphérie، من l'organe de sens vers le centre nerveux. هاد l'influx nerveux moteur غادي يكون العكس، يعني أنه كينطلق، يعني أن هاد l'influx nerveux moteur part de centre nerveux vers la périphérie. غادي يكون إذن العكس ديال السيالة العصبية الحركية. إذن هذه بالنسبة ل l'influx nerveux moteur كتسمى أيضا centrifuge، نابذة. إذن شنو هما العناصر ديالها؟ العناصر يعني les éléments intervenant dans la motricité volontaire. On a le centre nerveux، المركز العصبي اللي هو عبارة عن باحة حركية. يعني شنو كيكون في هذه الباحة الحركية؟ L'influx nerveux prend naissance، يعني كيتم توليد سيالة عصبية بطبيعة الحال حركية. هاد l'influx nerveux se propage le long des conducteurs moteurs. إذا غادي تكون موصلات حركية اللي هي عبارة عن des fibres nerveuses motrices. إذا فاش غادي توصل السيالة العصبية؟ غادي توصل أخيرا، غادي توصل على مستوى الأعضاء المستجيبة، les organes effecteurs، واللي هي les muscles، العضلات. Donc, les muscles reçoivent l'influx nerveux moteur ou bien centrifuge et effectuent les mouvements volontaires en se contractant. إذا تيطبقوا ولا كيستجبوا للسيالة العصبية الحركية أو للحركة الإرادية، كيستجبوا لها بالتقلص. Remarque, les voies motrices sont croisées, c'est-à-dire que l'aire motrice d'un hémisphère cérébral commande la motricité volontaire de la partie opposée du corps. يعني أن نفس الملاحظة اللي كنا لاحظنا فيما يخص les voies sensorielles، قلنا بأنهم croisées، نفس الشيء بالنسبة les voies motrices، يعني بأن الباحة الحركية. ديال واحد النصف كره مخيه معين. الا افترضنا ان عندنا نصف، يعني هنا l'hémisphère cérébral droit، هاد l'hémisphère cérébral droit غادي commander لنا la motricité volontaire de la partie opposée du corps اللي هي la partie gauche du corps. اذا غادي يتحكم لينا في la partie gauche et vice versa. اذا واحد الملاحظة اخرى، l'influx nerveux sensitif ou bien moteur est un message codé. إذن هو واحد الرسالة مرموزة accompagné de phénomènes électriques. إذن كتكون مصاحبة بظواهر كهربائية dont la fréquence، واللي كيكون عندها واحد التردد معين مختلف، يختلف في كل مرة حسب اش، qui varie selon l'intensité de l'excitation، حسب شدة l'intensité de l'excitation، شدة الإهاجة. يعني شدة الإهاجة باش أن تتولد لنا سيالة عصبية معينة وتعطينا واحد l'influx nerveux sensitif أو لا موتور. إذا ضروري من أن هاد l'intensité de l'excitation خاصها تكون supérieure ou égale au seuil de l'excitation، يعني خاصها تكون أكبر من أو تساوي عتبة التهييج. Donc ici on a un schéma bilan qui regroupe la sensibilité consciente et la motricité volontaire. Donc à partir d'un récepteur, إذا هنا في البداية غادي نهضروا على la sensibilité consciente et ses éléments. شنو هما les éléments de la sensibilité consciente؟ On a le récepteur sensitif، المستقبل الحسي اللي هو هنايا في هذه الحالة l'œil، العين. هاد le récepteur il reçoit l'excitation et donne naissance à un flux nerveux sensitif qui se propage. هاد l'influx nerveux sensitif se propage le long d'un nerf sensitif vers le centre nerveux. إذا داك le nerf sensitif غادي يكون هو الدور ديالو هو le conducteur sensitif. إذا غادي يمكن هاد الموصل الحركي أنه يمكن أنه ينقل لنا السيالة العصبية الحسية لواحد المركز عصبي اللي هو هنا في هذه الحالة اللي هي l'aire visuelle، الباحة البصرية. إذا هادو هما العناصر. إذا عندنا récepteur sensitif، conducteur sensitif et centre nerveux. إذا هذا فيما يخص la sensibilité consciente. إذا غادي يكون عندنا التواصل، عندنا واحد la communication entre les aires ما بين هاد الباحات. غادي نمشيو la motricité volontaire، غادي تنطلق لينا من l'aire motrice. إذا ديك l'aire motrice donne naissance à un flux nerveux moteur، كتعطي كتولد على مستوى السيالة عصبية حركية. هذاك l'influx nerveux moteur se propage le long d'un nerf moteur اللي هو conducteur. إذا هاد le conducteur moteur غادي ينقل لنا السيولة العصبية vers un organe ou bien les organes effecteurs، أعضاء مستجيبة واللي هي هنايا les muscles، العضلات. إذا غادي تستجيب لنا للحركة. إذا هنايا نيت la même chose، عندنا واحد ال schéma bilan اللي كتجمع ما بين la sensibilité consciente et la motricité volontaire. على اليسار عندنا stimulus، إذا المنبه ولا المهيج، عندنا l'organe récepteur، عندنا voies sensitives يعني المسالك الحسية يعني les nerfs sensitifs. غادي تتجه لنا إذا السيولة العصبية من l'organe ou bien le récepteur sensitif vers le centre nerveux. وبالنسبة للشق اللي هو على اليمين عندنا اللي كيمثل لنا داك les éléments intervenant dans la motricité volontaire اللي هما كي كتنطلق اذا السيولة العصبية الحركية اللي هي l'influx nerveux moteur، كتنطلق انطلاقا من le centre nerveux اللي هو l'aire motrice، وكتوصل لنا في الاخر l'organe effecteur اللي هو العضو المستجيب اللي هو les muscles. اذا كتكون في الاخير réponse au stimulus.